Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 11 tarík Februari 2025. Aijjar hóboror surhí. Kanadar ministaror boiṭok Rohingyar mamala hól goríbar, Bangladecór búthor elan toiyari. Amerikar presidentor elan Folostin Gazzare kinibór. Mog bagi dháiyor perecani Mongdó cóoror Rohingya zulum. Arkan State Rohingya landmine-or cikar. Irelandot toiyari Rohingyar mamala hól goríbar modot. ARSA-r hámla Mog bagi dháiyor luksan. Kanadar hókumotor Prime Minister Justin Trudeau-r hókumotor Minister International Development Mister Ahmad Bangladecór rajdán Dhakar modde sófor goijjé de ibár modde Bangladecór hókumotor toittor Prime Minister Doctor Muhammad Yunus edde Bangladecór hókumotor Foreign Minister Hussain loiyóna mocora goijjé de ibár modde Kanadar torfóttun Bangladecór bútore sóiyi democracy edde cántir torof Bangladecóre torki gorónor modde Kanadar hókumotor ministaror torfóttun modot gorí zaibou de yíanor fúañtiyóna Myanmar Arkan State-or bútottin genocide hái Bangladecót toitta sáhara loiyé de héndilla refugee side-or torfóttun Bangladecóre lagatar modde modot gorí Rohingya ókkolor nizor jastikor bisaroré faibolla de nizor woton Arkan State wafe zonor modde Kanadaye hámica Bangladecóre modot gorí zaibou de yíanor fúañtiyóna Rohingyar hálotor uore yó becá-becí mocora goijjé buli yó hoiyé. Yían óiye de Kanadar report. Bangladecór hókumotor furan Prime Minister BNP Bangladesh National Party-r zimmadar Mrs Begum Khaleda Ziar Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir edde héndilla Bangladecór hókumotor toittor Prime Minister Doctor Muhammad Yunus loiyóna mocora goijjé de ibár modde BNP Standing Committee Soloddin edde héndilla Hafizuddin loiyóna mocora goijjé de ibár modde Bangladecór bútore 2025 Decemberor modde decór razar Prime Ministeror bút gorí zaibolla razi robot óiye buli yó BNP de ehónor thaimor modde toitta hókumot baindé de híbar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna héndilla Bangladecór bútore Election Commissionor sodor zimmadar loiyóna mumikká Bangladecór bútore sóiyi democracy de decóitte saádde héndilla torof loi bút gorí powerre gosí dibolla buli Decemberor mac akéri diyé buli yó Doctor Muhammad Yunusor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna BNP torfóttu yó mumikká sóiyi torof democracy boni aibólla buli kucíc gorí zaibou buli yó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. Amerikar President Donald Trumpor torfóttun Folostin Gaza hoóde zobin yíanoré kini loi zaibolla biccácor sáñte aziya elan goijjé de yíanor fúañtiyóna Folostin Gazare wafes torki gorí zaibolla buli Middle East Arob dec edde international dhair torfóttun modot goríbolla de manúic táki fare de héndilla torika loiyóna faida hásil gorí fare de héndilla zagar modde wafes bañdí di zaibolla buli toiyarit loibou buli yó President Donald Trumpor torfóttun elan goijjé. Gaza hoóde yían tobá óigiyoi de héndilla zaga yíanoré wafes torki goríbolla kucíc gorí zailé yó Folostin Gazar modde Hamas ókkol asé de hítararé wafes aitó nodibou buli yó héndilla Donald Trumpor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna héndilla Gazar modde asé de Folostinor manúic ókkol Amerikanot gólti dibou ar hítararé cántir torof rakí zaibolla buli Amerikar President Donald Trumpe kini loiyóna zaga yíanoré wafes torki goríbolla Arob decór bútore yó cánti boni aibólla kucícot tákibolla de Arob decór torfóttu yó sáñt dibolla yó aros goijjé. Yían óiye de US report. Myanmar Arkan State Mongdó Cueza hoóde zaga yíanor modde 50-or uore foijjonto gór building asé de hínor modde héndilla honó ekzon táki manúic nofaribóu buli hoói Mog bagi dhair torfóttun signboard mariyóna faijja Rohingya ókkoloré hókum goijjé de yíanor fúañtiyóna héndilla Korean building góror modde manúic táke de ítararé házinna thaimor 4 bazar bútore zoldi manúic neeli zaibólla buli Mog bagi dhair torfóttun hókum goijjé de yíanor fúañtiyóna Cueza hoóde elaka yíanor modde farar modé honó ferecani no tákileyó farar manúic ókkolóre wafes zaito diyé na, abbar góttu neeli zaibólla hókum goijjé dé híyanot Rohingya ókkol bicí dhorodde ferecanit asé dé híyanor fúañtene edún manúic ín raitor thaimor modé hoçé zaibou, hoçé tákibou en hoi ferecanir sáñte Arkan Times or modé nam nohoiyá ekzone riport goijjé. Ehónor thaimor modé Mog bagir daittor hottún Fiza Hodi elaka híyanor modé Rohingya honó ekzonoré no tákibolla buli hókum goijjé dé híyanoré no manedde óile ekcon loiyóna zaibou buliyó hoiyé. Mog bagir daittor hottún Mongdo elakar modé farar modé manúic wafes gólte diyé na abbar nela dedde híyan kiyólla gorér híyan aijjó saf gorí zani no farér buliyó hoiyé. Yián óiye dé Mongdo riport. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror Cueze elakat de oinno zaga ókkolor modé héndilla Mog bagir de military council or duní daittor hottún rastar modé héndilla zobin ókkolor modé landmine buwai zilde hín no fúçanor zoriya héndilla Rohingya ókkolottún aza goitté landmine fúçiyóna ekzon Rohingyar moot óina fañszon foijjonto Rohingya zan zagói de héndilla ferecanir zohómor bungor zoriya gáli óiye buliyó Arkan Times or modé riport goijjé. Héndilla Arakan State Mongdo de Butidong de oinno cóor ókkolor modé murafera aza goitté héndilla beca beci landmine ókkol táon zoriya Rohingya ókkolor zan maredde, goru sóol ókkolor zan ókkol hári zar goiddé híyanor fúañti Arakan State or bútore Rohingyalla honór zanor de honó ferecanir safety nái de híyanor fúañti na. Héndilla din bodin Rohingya ókkolottún zanor uore de malor uore luksánor mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. RSA r hottún héndilla Mog bagir daittor hottún farattún Rohingya ókkolore neeli zaibou hoibólla hókum goijjé dé íbar modé rasta de héndilla beca beci zaga ókkolot landmine or beca beci cíkar ór buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar riport. Sri Lankar hókumotor non-resident ambassador Mister Calvin de Bangladecor hókumotor toitta foreign minister Hussain loiyóna mocora goijjé dé íbar modé Myanmar Arakan State or bútottin zulum hái Bangladecot fori asé dé héndilla Rohingyar mabelaré de Bormar noromor hálotor mabelaré mummikká cántir torof Bangladec loiyóna hól gorí zaibolla buli Sri Lankar ambassador torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Rohingyar hálot Myanmar Arakan State de Bangladecor bútore ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. Rohingyar mabelaré international daib mili hól gorí zaibolla de duniyar insaniyotor modot Rohingyar uore zaibolla buli Sri Lankar non-resident ambassador or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañti na. Rohingyar hálotor uore yó beca beci Sri Lankar ambassador torfóttun ferecani zahér goijjé dé híyanor fúañti Rohingyar mabelar uore hámica diyan diyóna modot gorí Bangladec loi mili ham gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Sri Lanka riport. Myanmar Arakan State or bútottin nizor hók azazi decóitta right ore faibolla buli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjore dái freedom fighter ARSA Arakan Rohingya Salvation Army r commander in chief janab Hafez Ataullah de héndilla freedom fighter beggín miliyóna nizor Arakanor zobinor hók fa foijjonto mummikká lorai gorí bagir dhail loi zaibou buliyó ARSA r riport mutafek zana giyé. Héndilla bútujja beca beci Mongdo de Butidong area side or modé freedom fighter ARSA de Mog bagir dhail loi lorai ókkol soledde íbar modé Rohingya freedom fighter ARSA beca beci zita asé dé híyanor fúañti na. Dec bidecot asé dé Rohingya beggín miliyóna nizor Arakanor zobinor hókolla báfibolla de nizor hókor zobinor uore modot gorí zaibolla buli ARSA r torfóttun duara de modotor aros. Héndilla nizor Arakanor zobinor hókolla beggín ettefak óiyona mummikká kucíc gorí zaibolla yó aros. Yián óiye dé ARSA r riport. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.